6 well-known celebrities have bravely taken on the challenge of learning Welsh. Wow, that's cool. Here is Casualty actor Neet Mohan's unique journey. And although originally from Birmingham, he's now made his home in Wales. My daughter comes home with Welsh phrases and Welsh nursery rhymes, so it would be great fun to be able to join in on some of those with her as she grows up here in Wales. Waiting for him in Rhuthun is fellow actor and friend Llŷr Ifans. Llŷr. Symai, Neet. A iawn I ti? Falch iawn yn cael croesawu ti yma i Rhuthun. Diolch. Mae'n hyfryd o weld ti. Wyt ti'n talach since I've seen you last? Na. Ti di mynd yn llai. Mae dysgu Cymraeg wedi gwneud ti'n fach. Felly, a ni off ar yn siwrne? Ffwrdd ni. Ffwrdd ni, met. Their first stop is Corwen and Rhig Farm. Reservoir Farmers. Reservoir Farmers. What's that saying? All the gear, no idea. Rhig is an organic farm that rears buffalo as well as traditional farm animals. And to put them to work is the manager Gareth. Today's task is weighing cattle. Ti'n gwybod be di pwysau hwn? Dwi'n meddwl 600 kilo. Barod? Go. Okay. O ti, sgrin o fara? 1, 5, 9, 800 kilos. 598. A beth edys di 600? 600, yeah. 2 kilo. 2 kilo, yeah. Hopeless. 200 up. Mae hon yn fawr. It's big. Be ti'n meddwl, Neet? Faint? Ooh. 670? 670. Be di 670? 600. Ia. 7. Da iawn, be di hon ta? O, o'n i'n agos. Oh. So be di o? 600. 4. 644. Da iawn. Ti isio job, Neet? Yeah. Hey, I'll take it. Llangollen is the next stop, a town that has welcomed many international cultures and languages over the years. Ydw i'n iawn i ddweud mae Cymraeg fydd y 5 iaith i ti ddysgu? Yeah. Beth arall wyt ti'n siarad? Dwi'n siarad Saesneg. Dwi'n siarad Punjabi, Hindi, Urdu. A rwan Cymraeg? Cymraeg. Swat. Plas Newydd is one of the area's main attractions, known for its colourful residents, namely 2 women who left their noble homes to live together. Mewn â ni, Neet. Wow. Wow, gwaith pren? O, mae'r gwaith pren yn gywrain detail. Detail, yeah. Lot o manylion. Detail. Manylion. Manylion. Tyd drws nesa, dros di gynta. Diolch. What's your head? Mae'r to Yeah. yn isel. Dwi dim problem. Ti fo, fi, big problem. Big problem. Problem mawr. Fyny â ni. Wow. Gwely bach. Rhy fach i fi, ond so ti'n iawn yn yma, fysa? O, sbio anco. Tai-chi? Ia, yn Gymraeg? Yn Gymraeg, tai-chi. Chi. Chi. Tai-chi. Da iawn. Oh, don't listen to him, Neet. Gawn ni ymuno? Croeso, dewch i sefyll yma yma. Diolch. Fyma? Dyna ni. Ymlaen, Ymlaen. i'r dde, Dde. i'r chwith. Dde. Chwith. I'r dde, i'r chwith. Y chwith. I'r dde, Dde. Neet follows the instructions well, and Llŷr is completely immersed. On to the next location, Caer Sws.
And tonight's accommodation takes them underground. Wow. Mae hwn yn wallgo. Crazy. Wow. O, bath mawr. Bath mawr. Os ti gallu boddi yn y bath yna. You could drown in that bath. Reit, diod. Dwi angen. I'ch da, Neet. Gyda edrych fel fy London Underground. Ni modd o cysgu yn y tiwb. Ie. Gwyliwch y gap, gwyliwch y gap. So rwan, dwi'n barod am yngwelu. Nos da, Neet. Nos da. I'ch chi da, gyfaill. Gyda, mate. Diwrnod 2, gyda Llŷr, chwil amser. Nos dar. Bore da, Llŷr. Bore da, Neet. Nes ti gysgu dda? Cysgu yn dda iawn. O, I da ti? iawn. Do, gorau Ie. hyd yn hyn. Y deryn ysglyfaethus. Ysgobanol, Neet. Ti di bita geiriadur neithiwr neu rhywbeth? Have you eaten a dictionary last night? Ysglyfaethus, da iawn, 10 allan o 10. Gyda. Chin chin. A gold star for Neet, but no time to waste as they head towards the Banau and to Llangors. And this morning's main event, horse riding. Da iawn, Neet. Stopio. Dwi'n teimlo cowboy. Ti'n teimlo fatha cowboy? Not quite pulling off that look. Sorry, lads. Da iawn. Wedyn, hwn di steering wheel? Ie, na fe. Na steering wheel. Anthony. Be di enw'r ceffil mawr? Daith. So mae'r ceffil yna'n bach o gamble. Da Gwneud yn iawn. dda iawn, Neet. Ecwi. O, fatha slalom. A de. De. Ie. Da iawn. Dde. Da iawn, dais. Da iawn. Professional. Dwi wedi pasio'r test, dwi'n meddwl. Pasio test, ia. Dros y polion. Da iawn. Un cam ar y Ti'n tro. perffaith. Good girl, dicey baby. Ti'n barod i mynd i'r cae? Na? Wel, dwi'n meddwl bod ni'n barod am y cam nesaf, Rhian. Barod? Neet? Yeah. And Butch Evans and Sundance Neet will be coming to your local cinemas soon. Or maybe not. Their journey continues south towards Penderyn. Penderyn whiskey is world famous and has won several international awards, and Daith is ready to welcome them both. Mae gen i sialens bach i ti, Neet. Okay. Yeah. Yn y ddysylfa, ni'n neud guided tours a hoffwn i ti helpu fi. Mae sgript. Oh. Diolch. Pob lwc, mae hwnna'n edrych yn anodd. Croeso i Penderyn. Dewch gyda ni i mewn fanna. Ar ôl i siwgr naturiol dod allan o'r haid, Mae'n cael ei gymysgu gyda berym i greu cwrw. Enw questions? Odds. Wyt ti'n yfyd whisky? Dwi hoffwn i whisky. Dim ice, just neat. Da iawn. After that terrible joke, time for the two to sample some of the distillery's finest offerings. Whisky myglyd. Mwg. Ti'n gwybod mwg? Mwg? Smoke. Smoky. Smoke. Reit. Gyda. Lawr y lôn goch. Dwi'n fod clecio fo allan. Ech chi da, Neet? Gyda, mate. The final leg of the journey, Cardiff Bay. And Llŷr has organised a surprise for Neet.
They're on their way to meet his dear friend, the artist and musician Bethan Mai, one of his inspirations for learning Welsh. So, cefni gyntaf. Ti'n dda iawn, dda iawn. Dysgu Cymraeg. Dysgu Cymraeg, oh my god. Da iawn. Da iawn, da iawn. A ti'n gallu siarad Cymraeg nawr? Wel, dwi'n trio siarad Cymraeg. Mae'n llwyddo, mae'n llwyddo. Dech chi gyfres i? Love what you've done with the place. Yeah, absolutely. Oh my god. So, dewch chi weithio fi am yr wythnos bonkers hyn ta? Oh my god. Da iawn, chi wedi cael antur. Sio fi fynd, wan? Dwi'n gadael chi iddi. My work is done. Yes. Felly, Neet, sut ydych chi'n adnabod eich gilydd? Ni nabod from drama school. Oh, right. Yeah. Ac we teithio to South America. Efo'ch gilydd? Yeah. Gan bod ti'n ffrindiau, nath Beth ysbrydoli ti, inspire you? O your interest in Welsh? Yeah. Dwi wedi dechrau dysgu Cymraeg. Right. Dwi'n meddwl a lot about you. Oh, Yeah. Beth yw dy hoff air di? Llyr? Llyr. Enw da. Ffrind. Ffrind. Yes, yes. Bethan, ti wedi dechrau dwi diddordeb yn Cymraeg. Ac Llŷr, ti wedi athro brilliant. Ac ni wedi braint dysgu Cymraeg, siarad Gymraeg gyda ti, both. Diolch yn fawr. Oh. Wel, na ni, Neet. Diwedd y daith. Wyt ti wedi mwynhau? Joyous i fe. Joyous i fe yn fawr. Dwi ne wedi mwynhau bod yn dy Gymru di ac yn dod i nabod di'n well. Wyt ti'n ffrind da. Ond, ar iaith ar daith, mae pawb sy'n cymryd rhan yn cael anreg. Felly, mi da ni wedi cael anreg i ti, Neet. O, diolch. Agor o ta. Okay. Ac mae'r llun yma wedi cael ei greu gen dy ffrind, yr artist Bethan Mai. Wow. That's amazing. Prydferth. Bendigedig. Llŷr, diolch i ti. Diolch yn fawr. Croeso, met. Rwan ta, lle mae anreg fi? Anreg. Where's my present?